Vin maîtriser 50 phrases kapedo sonen tankou yon natif. Number 1. Yeah, right. Yon façon nou di ou kwem kwa ou bien al kwe sa. Number 2. We ran out. Nou pa ret anko, pa gon ko. Et ou ka remplacer we avec n'importe l'autre pronom. I ran out, they ran out, you ran out. M'bag anko, yo bag anko, ou pa ret anko. Number 3. What's up? What's up? Sak pase. Sak regle, sak gen la. Number 4. Here you go. Here you go. Est-ce que jam mande tête ou ki jan pou di yon moun me sou tan vi balon bagay. Sou ap lonjon bagay balon moun, est-ce que jam mande tête ou ki jan pou di moun nan me. Here you go. Ou kapab di tou here. Number 5. It doesn't matter. It doesn't matter. Li pa important, ou bien sa pa important, ou bien sa pa fanyen. Number 6. That's enough. That's enough. Li ase, sa ase, ou bien li bon. An di yon moun ap vide jiba we pou di li bon, li ase. That's enough. Number 7. Hold on. Hold on. Fonti tan. Number 8. I'm on my way. I'm on my way. M'nan wout. Number 9. Of course. Oui, sans doute. Number 10. I hope so. I hope so. M'espere sa. Number 11. Duh. Son façon nou di, ou pa we sa. Son bagay n'importe moun ka we. Duh. Men li bon bagay ki tro janti pou di yon moun. Sa depan de konteks la. Number 12. Obviously. Li vle di, son bagay tout moun ka we. Son bagay n'importe moun ka pa bwe. Li pi formel. Et obviously, depan de konteks la tou. Li gen doa pa janti pou di yon moun. E podaman de fason ou itilize l menm jan avek duh. Number 13. Can you give me a hand? Can you give me a hand? Son fason nou mande ed. Est-ce ka ba mon koute me? Number 14. Need a hand? Need a hand? Son fason nou mande yon moun eske l bezwen ed. Eske l bezwen koute me? Number 15. Calm down. Calm down. Kalme ou. Fonti kalme, fonti tranquille. Number 16. I think so. I think so. M'pense sa. M'kwe sa, oui. Number 17. I don't think so. M'ba pense sa. M'ba kwe sa. Number 18. Stop it. Stop it. Sispan. Sispan fe sa. Number 19. Hurry up. Hurry up. Fe rapide. Number 20. I'll think about it. I'll think about it. Ma pense a sa. Ma pense sou sa. Number 21. Never mind. Never mind. Bay vague. Ou met kite sa. Number 22. I'm all set. I'm all set. Son fason nou di, man fom. An di wap mande yon moun eske l bezwen dlo pou l bwe. Moun gen do a di, no, I'm all set. Thank you. I'm all set. Man fom. Number 23. What do you mean? What do you mean? Ki so vle di? Number 24. See ya. Son fason nou di, na we pita. See ya. Number 25. You gotta be kidding me. You gotta be kidding me. Son fason nou di, e pa vre. Son fason nou montre yon bagay amede nou li neve nou. Nou baka kwe bagay la pase nan mouman sa la. An di ou pral soti, ou so deyo epi lou paret deyo ou el ap fe la pli. E pou di you gotta be kidding me. Ket monsieur. Number 26. I appreciate it. I appreciate it. Son fason nou di, merci. Mwen apresye sa. Ou kata di yon moun di, appreciate it. San pa di, I appreciate it. Li ka di, appreciate it. Number 27. I'm just kidding. I'm just kidding. E ran se map ranse, e jwe map jwe. Number 28. Take your time. Take your time. Ou met pran tan, pran son. Pran son pou fè so ap fè. Ou pa bezwen fè rapide.
Number 29. I'll be right back. I'll be right back. Maptune kunye. Number 30. I don't get it. I don't get it. Mba kompren. Number 31. You know what I mean? You know what I mean? Son façon nou di, esko wè sa m vle djou la? Esko kompren sa m vle di ya? Number 32. Don't worry about it. Don't worry about it. Wè bezwen enkyeto pou sa? Pa enkyeto. Number 33. It's up to you. It's up to you. Son façon nou di, se chwa ou, se desisyon pa ou. An di moun ap prete on mayo nan moun. Eske m ka prete mayo sa ou bien mayo sa? Ou gen do a di, it's up to you. Ou gen do a prene n'importe la de ou, it's up to you. Se chwa pa ou. Number 34. I'm used to it. I'm used to it. M'habite avec ça. Number 35. It's not worth it. It's not worth it. Li pa vaut la peine. Number 36. You'll be fine. You'll be fine. Ou pa gagner. Number 37. It happens. It happens. An di yon moun pilo. E bi konya moun do, ou pardon, peut-être m pilo la. Ou gen wad dil, it happens. Son façon dil, ba sa ou kon rive, ou pa bezwen kieto pou sa. Number 38. We'll see. We'll see. Son façon nou di, nam gade pou nou we, na we. Number 39. That's weird. That's weird. Sa étrange. Sa bizarre. M'touve sa étrange. M'touve sa bizarre. Number 40. Sounds good. Sounds good. Son façon nou d'accord avec on moun. Nou di sounds good. An di gon moun ki di on rencontre à 3 Ou gen wad di, okay, sounds good. Sa ve di ou d'accord. Ou bien son bon ide. Number 41. I have no idea. I have no idea. Mba gen ken ide. Son façon nou di, mba konen. Number 42. You never know. You never know. Ou ba jam konen. Number 43. Do you have the time? Do you have the time? Son façon nou mande moun ki lè liye, ki lè l'fè la. Number 44. I'm not in the mood. I'm not in the mood. Mba sou sa. Number 45. That's too bad. That's too bad. Son façon nou di, dommage. Number 46. I can't help it. I can't help it. Mba ka empêcher sa. An di, ou si ta an kote, epi wap pede ri, epi gwo moun ki zo, si span ri la non. I can't help it. Mba ka empêcher sa. Telman sa mwe a komik, mba ka empêcher sa. I can't help it. Number 47. Go ahead. Go ahead. Go ahead. Son façon nou di, ou met ale, ou met pren devan, ou met fè so ap fè. Go ahead. Number 48. Make yourself at home. Make yourself at home. Fè kom sou te lakay ou. Number 49. It's not my thing. It's not my thing. Bay sa pa interese m. Se bon bagay m reme. Bay sa pa stil mwen. Number 50. I owe you one. I owe you one. Son façon nou remercier yon moun. Nou di moun nan merci peut-être yon bagay li te fè pou nou. Nou dil mdouwe ou yon we. Men se jis yon jan nou di moun merci. Pou moun ki rete jis nan fè an, mgen 3 lot ankor pou nou. Number 51. I'm in a hurry. M'presse. I'm in a hurry. Ou ka di, I'm in a rush too. I'm in a rush. M'presse. Ou bien, si wap di m'pa presse, ou ka di, I'm not in a hurry. I'm not in a hurry. Ou bien, I'm not in a rush. I'm not in a rush. M'pa presse. Number 52. How's it going? How's it going? So façon nou mande moun, koman ye? Sak pase, sak regle, koman bagay yo ye? How's it going? Number 53. Can't complain. Can't complain. So façon nou repon moun tou le ou mande nou ki jan nou ye. Nou ka di can't complain. Mba ka plen. Tout bagay an fom. Mba ka plen. Ba ganyen pou m plen.